Magega y'okomenya ase engaki entambe bono ase enyomba egotwa na ere y'ebirengo ebibe kegima, nigo eamate y'omogaka Samuel Nyabuti na omong'ina oye Rebecca Bosibori banya koba bakanyora eki bakogokera rituko ria rero magega y'okoagacherwa enyomba goetera ase ogosiirwa nomwanasiasa oyomo korwa ase egwori ya Osamaro oyio ase erieta Derek Oyagi. Omoriki oito Fatgard Gesemba nere otwaregeneria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo bi'obomenyo anene ase chiamate chiria chire chi'okonyora gwa inse, nigo eamate y'omogaka Samweli Nyabuti na omong'ina Rebeka Bosibori, korwa ase ekenyoro kia Moruga, esabulokesheni ya Kegogi ime y'ewodi ya Bosamaro, nigo bare neki bakogokera magega yabo kwagachirwa enyomba nomwanasiasa Declark Oyagi. Naeteire amakong'u egontwera, ekero kende nabo oranyore kwanyorire oborwaire korwa ase enyomba eywo ekiagera iga egotwa nyomba. Bono nairaneirie mbuya mono ase eng'encho omorai ominto ang'inyoire, ase engaki eye iga amakong'u naeteire goika ekerengo eke iga, Nyasaye na omuya tinkweba komotebia mbuya mono, Nyasaye amosesenie akonye nabande. baremeire buna inche. Orusirie omosubati oye akong'u, obekereire obogima bwaye ase agaya, ekogera naintwe nakwo okogania gwaito, naende twarorire nare chinguru chi'obogambi. Nabaminto baria more ase oboraai, mware gwancha, mosire ase atigareire enyomba nonya yabeire iga, binto mbiri ime, motokonye ebinto, arare rende ekero enyomba yarosigwe akogenda arare amaraba igoro. Eamate eye iga nigo babeire bamenyete ase enyomba egotwa ase engaki entambe bono, na nigo bakwerera buna omogaka nyene bw'enka eye nigo are nomochando bw'ebirengererio bi'obongo, egento kiamoirerete nonya nokobasomia abana baye koba egetiiro. Nsomete korwa inse gotira ng'ora ng'ora, omogaka nabo agato akambwatisirie rende osoke ebarua origie ebesa rende tochiere esukuru. Bono egacha egaikera bono naikire form three, agaika akarwara bono, bono means chinde chikabora, nkarora bono besa teiyo ndagendererie esukuru bono nkaratigera iga abwo, bono ngachaka obogima bono nkaratiga karwarire onde taiyo orarete endagera toraria, bono ngachaka kwerwanerera na nasoa para, nareta agatoriro twaria, naende mambia bwa bwakia. Obogima rende bokagenderera engencho ekabira eyio. Are nogotatwara enyomba engiya eyio bakomenya, nigo eamate eye iga. Boigo babeire batabwati enyomba ya kebara engiya, eyio boigo omoroberio bw'okoagacha ochakire. Eng'ana boigo yarorekanire kogokerwa mono nabanyakenyoro abaiga bamoruga, ase boigo bairire chingaki echi iga, na kobasemia abanto igoro y'abarai baria baganeirie gochorwa. Inki ntagete gotebia abanto baminto? Takonya kong'ainwa amang'ana amange, omonto ogocha oria amang'ana amange na bababababa ogenda. Totagete monto gusema na kutenda. Buna bono omo omosike oyo aria atebete naki, ngokonya ande omong'ina oyo. Agachakera chindagera, ebinto bia borere moroche, nkonya koragera are, nere ochake korora obogima abanto bande bamenyerete. Mambia na mambia ende, bono nabo okonyora nere ochakire ebinto ebi achakire koirana buya, naende obwekanire abanto bande, moinyore omo omogaka korwa koyagi. Bono abanto baminto bamoruga na Bosamara engima, eward yaito engima eye ekabwatete korwa ekenago mpaka Chache maate. Igo narenge kobasaba morigie ibande obotuko na omogaso, nari toranyare koba tokorenta echenchi ase oborai obuya. Ginkoripotera getembe korwa iga moruga, eyio egotoka ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.